Arui ngathor ithum Varivarāwui tui yangngarumkhangai hi ina Hebrew chapter 12, Hebrew kapi kasang 12, tuizā 1 eina 2, kaman sālāk kahai hi machukrumngai. Hebrew chapter 12 wui verses 1 and 2. Chiwui vang eina, ithumwui vanga kuimareida khayanga shākhi kachungkha leihaokada, hapkakhano saikora, kala ngathānsang ngathāntāda khalei morei chi hortāhailaga, ithumwui shongza khangakhui chili ngakhunlāk eina zatsa. Haokaphok eina thuilaga, akatang eina tangda, ithumwui shitkasang phumhaiki kaji Jishuli yangchingsa. Ana krushli ngachida mayāmana, kha ali ngaraida khalei khamathān chiwui vang, krushwui tungli kathiwui maishatli ana khikha mahengsangmimana, kala ara Varewui wungpamkhong yāshong pamdalei. Ina hi pāshoklaga machukrumkhangai pava, ithum saikora hi shongza ngakhuida khaleiya. Ithum saikorawui mirin hi pheikārlaga zatda khaleiya ngasāhaoda, Vareshi ithumwui shongza khangakhui race kaji hiva, shongfa kazat kaji hiva, faithfully ithum zatra kho kaji hi ithumwui arui ngathorwui message sāda machukrumngai. Run the race of life faithfully kaji hi arui ngathorwui tuipong ngasāngai. Ithumna hi yangtā akha, ana hili khamathā apong kachungkha hānghaidalei. Vareshiwui mirin thang kachida, nana ina matuida khalei, sāda khalei, phaningda khalei, ringda khalei katonga hi shongzana. Zatda khalei, sāda khalei, vāda khaleiwui shongza hi kathāda ithum progress, ot mangā khuida leikhala chang kaji hi ithum hili ngahiaolaga mirin mashungda ringkhavai sāsa. Khare point li hi pāyanglaga, hiwui athishurda pākhayang tharan, mirinwui shongza khangakhui kaji hiva, ithumna kachikathā ot akha sāra kaji tharanva, ithum preparation khangarān kaji hi darkar sāya. Number 1 li arui ngathor yangngarumkhangai pava, run requires preparation. Khayongli zangki jiakha, mi chipa chi khangarān, practice darkar sāya. Verse 1 chili, chiwui vang eina, ithumwui vanga kuimareida khayanga shākhi kachungkha leihaoda, hapkakhano saikora, kala ngathānsang ngathāntāda khalei morei chi hortāhailaga, ithumwui shongza khangakhui chili makhunlāk eina zatsa. Hortākapai chi hortāhailaga kaji hi ithumwui preparation chili kahāngna. Ot saikora hi khangarān, ot saikora hi preparation darkar sāya. Sports li kazangpa chila preparation darkar sāya. Shipaipa chila rai vāra jiakha preparation darkar sāya. Exam thāki kajinaopa chila exam thāra jiakha ala preparation hi darkar sāya. Ina achiwui hapta hili, chonthangwui einana, ina hapta lairik akha pālaga hapta khani hi lairik akha pālaga mapākupranga. John Maxwell na kakapi, "Talent is never enough." Ithumwuili talent sākathei vākathei tarākha leiya chi sālala, chi mashapmana. Talent kaji hila preparation darkar sāya. Talent leisālala, ithumna khangarān preparation hi maleiakha success maleipaimana. Ana talent plus preparation often leads to success. Talent minus preparation often leads to disaster, da Maxwell na hāngngaida leida. Ithumna talent leiya chi sālala, khangarān maleiakha success masāpaimana. Chiwuivang eina ithumwui mirin ot kasā saikorali preparation darkar sāya kaji hi Varivarāwui tui hinala hāngngaida lei. Aja ithumna pulpit li nganinglaga, Varivarāwui paokaphā hākashok kaji hi tamkhuihaira da pailāk eina hākashok maningmana. Ithumli homiletics katam tharanli, nana minute akha matuira jiakha, pung akha prepare sālu. Minute 10 matuira jiakha, pung 10 prepare sālu. Minute 20 matuira jiakha, pung 20 na preparation atam zanglaga sālu. Ithumwui ot kasā katongali preparation hi darkar sāi. Moseswui mirinli, Moses hi zingkum 120 okthuilaga thihaowa. Zingkum 120 kharingli, ana 40 years hiva, awungawui palace, ringkaphā awungawui tekhamatei shim chili pamlaga Varivarāna ali train sāi ji. Zingkum 40 awungawui ringkaphā tola shimli pamkahaiwui thili, Varivarāna latluida another 40 years hi lamhāngli yaohom ngasaklaga Varivarāna train sāi. Thākha Moseswui zingkum 80 hiya Varivarāna ali mashichinranglakha, otpam chili leadership chi mashinnaranglakha, 80 years chi Varivarāna ali prepare sāhaisai. Laga zingkum 40 hi ana leadership khuilaga Varivarāli otram khangathana. Thākha mirin atam akhum kathumli, akhum khani hiva, awui mirin training li, preparation chili zathaowa kajina. Moseswui mirinli yanglaga, aja ithumwui mirin hila yangakha, aja ithumwuili pukhangapa kashokla pai. Aja ithumwuili hotnāyang, hotnāyanglaga mirin athei mamathei khararla pai. Ithumwuili khavāta khavā, ithumla hiwui preparation hi, hiwui training hi, hiwui khangarān hi vāthaomeida. Aja ina pastor sāi kaji hi zingkum tharuk shini Varivarāwui tuinao katam tuimeida, iwui mirin chungkhameiva otpamli pamlaga ot sāhaira. Kha Varivarāna otram ngatha khangasak chiya, Varivarāna athumli train kasā chiya, Mosesli zingkum 100 train sāda leilaga, ithumwui chiwuivang eina mirin hili Vareshi shongza ngakhuira jiakha, hikathāwui khangarān hi darkar sāya. John Maxwell na kahāng chiwuivang eina, "Talent may be given, but success you must earn." Nali Varivarāna talent va mihaisāla paiya, kha success chiva nana earn sāki kajina. Proverbs 18 wui verse 16 li, lemmet china nali shongfa mashāngasaka. Nali mikahaiya lemmet, gift china nali khayā kāngasaka. Varivarāna ithumli church liva mikahaiya talent, gift, lemmet mikahai hi, ithumna mihaira da kasāi kakapam china ot shokki kaji maningmana. Gift shichin katheiya mibing chili mirin Varivarāna ithumli khayā kāngasakra. Chieina mirin athei mathei ngasakra kaji hi Varivarāwui tuili hāngngaida lei kho. Chieina hili thākha, awui hāngkahai athishurda preparation sālu, shongza khangakhuili zatki kajibing kathāda zatra khala kaji, khangarān sāra khala kaji tharanli, number 1 li, ana khi hāng khala jiakha, ithumwui mangāli rida zatkahaiya, ithumwui mangāli rida shongza ngakhuikahaiya shitkasangbing chili yanglu da hāngngaida lei. Verse 1 chili, chiwuivang eina kuimareida khayanga shākhi kachungkha leihaoda, kuimareida khaleiya shākhi kachungkha leihaoda kaji shepshi tuiliva, cloud of witness, muiya thāda shākhi kachungkha leihaokada kaji hi khili kahāng khala kaji tharan, mi kaikhana stadium li khayong, race chili zanglaga khayongpa chili, stadium li kazanga mi kachungkha china pamlaga, ali ngashanda khaleiya chili kahāngna da mi kaikhana hānga. Nawui yongda khalei chili mi kachungkhana yangda leihaoda, na ngasharda yonglu da kahāngna da hānga. Kha chili kahāng maningmana. Cloud of witness, shākhi kachungkha leihaokada kajiwui kakhalatpava, nawui iwui mangāli mi kachungkha kachot kachāngla samphanglakha, shitkasang chi mayonlakha, mirinwui shongza ngakhuilaga, khayuiya mirin yuikhuida ringkahaibingwui mirin chili yanglaga zatlu kaji hi kahāngneva chi. Ithumna hili hāng kaji eina, ithumwui mangāli yongkahaiya mibing kaji hiya, example sāda, ithumna hili Doctor Mascot eina Doctor Rasomi ani doctor kupsanglaga otpam samkaphang tharan chili felicitation khuikāmida seihā sāng. Chili Doctor Mascot na kahāng chi, awui preparation chili ana kachiwui eina tamkhuikhala kaji tharan, ana lairik kapā chimang eina, coaching kakhui chimang eina maningmana. Kha awui seniors bingli, awui mangāli tamlaga, exam thālaga pass sākahaibing chili ngahānkhuilaga, athumwui einala information chi khuilaga, chungkhameiva chiwui eina tamkhuilaga success kasāna da ana hānga. Chiwuivang eina katamnaobinglila ana kahāngpava, nawui seniors bingwui advice khuishonlu, china nali ngachonra kho kaji hi ana chi hāngda chi. Chithākhameina, ithumwui shitkasang Vareshibingwui shongza khangakhuili, i khalattamangwui sākatheina maningla, mangāli zatkahaiyabingwui mirin chilila ngashan yanglaga zatlu kaji hi kahāngna. Po hili author pana kahāngpava, chapter 11 li kapā tharan, mangāli rida zatkahaibing chi khipā longkhala kaji tharan, chapter 11 chi pāyangra, Enoch. Enoch kahopa hina Varivarali ngavaplāk eina zingkum kayākha okthuiya jito? 300 years hi, zingkum 300 hi Varivarali ngavaplāk eina okthuiya jimo. Aja ithumva zingkum 50, 60 okathui hi kayākha ngavapda okthuida leikhala chang. Tangkhulna ithumna Vareshi kasā hi zingkum 105, zingkum 130wui mirin hi lungli okthuida khaleiya. Ithumva hi eina tangdala Vareshi kasā hi hortā mamān, tāthui mamān, zakashina ithumli yuikhui mamān. Enoch kahopa hiva zingkum 300 hi Varivarali ngavaplāk eina okthuiya kaji pāyanglaga, iya, ithum zingkum 60, 70 okthuisālala hi marinni khala chang da wukkhanang jila. Noahna kazing kharo matheilala, tara kaphong samudra matheisālala, ana marikhong semlaga, Varivarawui chānpao khamathā hākashok hi zingkum 100 hāshoka. Mosesna Israelnaobingli kachot kachāng khānglaga, zingkum 120 thānda ana okathui. Josephna, Varivarana nganuida leilaga na akhava ngasāra kho da Varivarana phongmihaisālala, ana kasāngkha kachot kachāng samphanglaga okthuiya. Abraham, Varivarana nawui ara azābing sirā thāra da ngashithaisālala, zingkum 20 nao maleila sumlaga okathui. Chithāsālala Varivarali ngavaplāk eina okathuiya mi ngasāya kaji hi ithumli Bible na hero na da phokmihaida leida. Chithāda hili author pana kahāngva, athum kathāli, athum mirin chi yanglaga, nathumla chithāda okthuilu, nathumla chithāda zatki kajina kaji hi hānghaida leida hi. Ithumwui mirinli, ina sākathei, vākathei, hotkhanā chimang eina mashapmana. Khipāli yanglaga ringra do kaji hi, role model kaji hi darkar sākho. Na khipāli yanglaga ringra khala? I khipāli yanglaga ringda lei khala? Khipāwui eina tamkhuilaga, Kachikathā miwui eina inspiration samphanglaga ringda leikhala. Hi darkar sāya. Example akhali, South Africa wui park akhali, athum ngahong chili, park chili, yangsang khami rangers bing china, athumwui rhino chi thumrāda chiko hi thihaowa, shimānhaowa. Khiwuivang eina rhino hiyākha hi mamayāsangla thihaokhala da athumna research kasā tharanli, mina sākathatla maningmana. Hiva kachikathā akha maram akha leihairara da research sākhayang tharan, athumwui park chili elephant chi mayākasang maleithuwa chi elephant hi. Chieina khiwuivang mamayāsangthukhala da khayang tharan chili elephant khararbing hina chungmeihaoda kateo mashokpaithuwa. Chiwuivang eina elephant ararbing hi sāthatser haiakha, khanganui shokrada khaleibing china mayāsangpaira da kharar elephant katonga chi sāthathaowa chi. Sāthat kahai eina shokrada khaleiya elephant khanganuibing chi gangster thāda sāshilāk eina athumbing china ara gangster thāda zatlaga rhino bing chila athumna sāthathao. Kala athum khalattala elephant atam ungshungda mate kasā tharan chilila athum hi gang thāda sāthuihaoda elephant khalattala mamayāsangpaithu. Chiwuivang eina hiya khi sākaphārakhala da kaphā tharan chili athumna last li chungmachuiya. Elephant khanganuibing hili model akha darkar sāi. Elephant kharar akhana athumli kathān darkar sāya da elephant kharar akha khuisanglaga athumwui model sāda thānkhangasak tharan chili, park chili elephant mamayāsangkapai, rhino mamayāsangkapai chi solution samphanghaowa da athumwui khararchan chi kapā samphanga. Ithumwui mirinlila, ithum khalattamangwui kachihān, sākathei, kharin eina ringka jiakha, chikathāwui pheikar makhuikapai, distraction hapkakhano hi leisāpaiya. Chiwuivang eina Bible li kapikahaiya, hāngkahaiya Moses long, Enoch long, Noah long hina nawui model ngasāpai. Proho Jishu Khrista hina nawui iwui model ngasālaga ringpaiya. Langmeikharda aruirui okthuida khaleiya ithumwui ngachaili khipāna shitkasanga mirin ringlaga tamkhuikapaiya model ngasākhala chila leipaiya. Ina machukyanglaga iwui vangva pastor akha ngasāhaoda, pastor akhawui model kaji hila kali tamkhui kachāra khala chang kaji chungmachute. Chieina ina ya iwui vang blessing akha khangasā hiva, Khamlangli rāpamlaga iwui nganailāk eina khaleiya Kasom Khullenwui pastor Reverend Somi Kathing, senior pastor akha sāhaoda, amna kathāda sāmei khala chang kaji hi iwui vangva riyangkhavai, tamkhuikhavaiya model akha ngasā kaji. Chieina awui eina yanglaga, awui seihā kasā, yo pastor akhawui seihā kasā hiyākha thai chang kaji tamkhui ngasak. Mili mishai mimang khangaiwui, mili hospitality khalei shimkhur ngasāda, tamkhuikapai kachungkha hi ithumwui pastor bingwui avāva ngasāda, model akha ngasāda, ithumli shape sāmi kaji thāda. Chieina i hi pastor na jihaoda, khipāwui eina i tamkhuilaga iwui mirinlila shape sāpaira khala kaji thāda. Ringda khalei ithum katonga, shanaobingna, na shanao akha ngasālaga, shanao hiyākha leida khaleiwui ngachaili, Bible lila yanglaga, kachikathā akhawui eina nali shape sākapai malei khala. Mirinwui shongza khangakhuili, chikathā shape sākapaiya, chikathā model ngasākapaiya, nali ili inspire sākapaiya mi chi yanglu kajili author hina ithumli hānghaida lei kho. Vareshiwui shongza khangakhuili, nawui mangāli ringda, ringchithei kahaiya mibing chili yanglaga shongza ngakhuilu da hāngda lei. Kakhaniya point li, ana khi hāngkhala jiakha, lay aside every weight. Kharinga otbing chi ngathānsang ngathāntālaga phungzatda khaleiya otrombing chi, morei chi hortāhaolu. Khayongli zangki kajipa china ot riklāk eina phunglaga yongsi kajiva, zatsi kajiva, a kathāda yuipaira khala? Chothaora. Kala a focus la mamirarmara. Ali ninglila disturb rāshonhaora. Chiwuivang eina ngathānsang ngathāntāda zatda khaleiya otbing chi hortāhaolu kaji hi verse 1 wui point kakhaneli chi hāngda lei ko. Hapkakhano saikora kala ngathānsang ngathāntāda khalei morei chi hortāhailaga, ithumwui shongza khangakhui chili makhunlāk eina zatsei. Ngavenglāk eina, pinglāk eina zatsei. Chi phunglaga ngathānda leilaga eina tangda, nawui mirin shongza maringphāmara. Hili wait kajiya otphun, ngathānsang ngathāntāda khalei kaji hi khili kahāng khala kaji tharan chili, nawui iwui mirinli manglārin shongza khangakhuili hapkhanoda khalei, nali shishing ngasakda khalei, disturb sāda khalei, chibing chili kahāngna. Mi avavawui otphun ngathānsang ngathāntāda khalei ngateisālapai. Mi avavawui otrom ngateisālapai. Chieina kinds of wait kaji hiya, number 1 li thāda, ina point akha khani chokatko sāpava, ithumna shongza ngakhunda khalei lung hili, kaikhaliva hapkhanoda khalei chiya, ngathānzatda khalei chiya, bitterness. Ningkakhā, mili mapheomi kathei, machumi kathei, mili yuishi yangshi shonlaga kharing, ningli kakhāna kapem hi, nawui shongza khangakhuili ritlāk kahaiya otphun otrom akhana. Nawui mirinli mili yuishi yangshi shonlaga, mapheomi machumi theila, mili malung khavāt eina, yangkakharing eina ringda leilakha eina tangda, mirin ringphāda maokthuipaimana. Mi chipa chi chotshonra, mi chipa chi khanangshonra, sifashonra. Ithumna Bible li shimān kahaiya naomayarawui khararchan chili, agato china avāvawui kahāng ngakaishilaga, lan katonga phungthuihailaga, lan katonga asā khayanglaga, enjoy sāserhailaga, hankhaung tharan, avāvana leishilāk eina ngarokkhuiya. Ngarokkhuilaga shimli, hankhaungwui ringkaphā kumhei sāda, sātaithatda, party sāda leida leilakha, ameiva chi hanunga jida. Ungyanglaga shimli mi kazipda khalei, music akhon chi shālaga, lumlaoda khalei chi shālaga, kathāhao khala da khangating tharan, nagato chi mathila hanunghaira. Nagato shimānhai kasā hankhaung chiwui ringkaphāwui vang eina kumhei sāda khaleina kaji tharan, amei chi maringphāthuda shimlila mazangmara jihaowa jida ji. Ashāvāna shoksuiya, inaomayara, shim hili khaleiya lan katonga hiya nawuina. Nagatova shimān kahai, thihai kasā ringkhaungna, maringphāmala? Thālala, ameiva china awui lan tarākha leisālala, ashāvāna nawuina, lan katonga hi, shimluikat hi nawuina jisālala, awui ningli agatoli maringkaphā, ningkakhā khalei chiwui vang eina, awui mirinla maringphāthumana. Tolan shimli pamsālala, a maringphāthumana kaji. Chieina ithum mirin shongza khangakhui hili, chikathāwui ningkakhā khaleiya mi chiya, lan tarākha leilala, shim khamathāli pamlala, ringkaphā apamli thanvāsālala, awui vangva ringphākhavai maleimana. Kala improve, manglārinli rarsangkhavai, pheikar mataisangkhavaila maleimana kaji hi hāngda leiya. Ephesians chapter 4 wui verses 31 eina 32 chili kapā tharan, hithāda kapihaida lei. Ningkakhā, ningkachot, malungkhavāt, khonkazār, khamashat, kala yangkharing khangarok saikora chi horser haolu. Chiwui mahutliva Khristawui mangā eina Varena nathumli pheokhami chithāda, nathum akha eina akha pheomingarokda, malung khanim eina ningaishingaroklu. Malungkakhā, chang, khonkazār, khamashat, yangkakharing saikora chi horser haolu. Chi ngathān kazata mibing chiya shongza khangakhuili hapkhano shonra, disturb sāshonra kaji hi Varivarāwui tuina hāngda lei. Leikashiyabing, aja kakhina nali ili hapkhanolaga, ningkakhā leingasaklaga zatda leikhala, ithum Varivarāwui tui hi eina mashungkhuisa. Kakhane point li, mi kaikhana weight of the lust, phasāwui khamathang khamarang, phasāwui ningkachāng hi eina otphun sālaga manglārin shongza makhuikharar, kaphā mirin maringkharar, Varivarāwui ningkachāng ot masākharar leisāpai. Phasāwui ningkachāng hina ithumli otphun akha sāda shirenhaisāpai. Ithumna 2 Samuel chapter 13 li kapā tharan, Amnon kaho Davidwui naomayarawui khararchan chi shāi. Amnonwui naomayara, sorry, Davidwui naomayara Amnonna awui half sister, awui azarva chili leishihaowa. Phasāwui khamathang khamarang chi awui ningli rāshunghaowa. Obsessively lustful jida chi. Awui ningli, awui phasāli khamathang rākazang chi obsess sānāhaoda, Amnon chi kazāhaowa jida. Kazālaga room li kayāngla mashokthuwa. Phasāwui khamathang china ali singhaoda kazāthuihaowa. Ithum kaikhali phasāwui khamathang khamarang eina, kaikhali araiwui nisha eina ithumli singlaga, nawui mirin, iwui mirin shongfa kazatli otphun kharit akha sāda leisāpai. Varivarāwui tuina kahāngva chi hortālu. Chi mahortāakha nawui finishing chi, atazang china mavāshungrarmara. Amnon thāda mahortārarla kazata mibing chi kongluihaora. Amnonli lust china awui mirin ashimān thunghaodala. Varivarāwui tuina ithumli chi hāngda lei. Kaikhali, the ways of distraction. Hapkakhano aja okathui hi distraction na ithumli pemhaira. Distraction kaji eina ithumwui spiritual attention hi divert sāthuihaowa ji. Okathuiwui digital distraction hina, media hina, phone hina, okathuiwui raipao, raikhon hi ithum shālaga, oh, chili rai sāda lei ji, chili mi thihaira ji, chili problem shokda lei ji kajiwui news pa hi nganāngaimeilaga, ithum Vareshi akha sāda Varivarāwui tui pākapā paliva, seihā kasā paliva, chipa china yuithuikahai distraction makhalei maningmana. Marthali, Luke chapter 10 wui verses 41 and 42 li kahāng, Martha, Martha, na ot tarākhawui vang malung ringda, khanangda ringda leiya kaji. Ot tarākhawui vang nang chotda leiya. Martha mang maningthura. Aja ithum Vareshibing tarākhawui vang ithumli distract sālaga chotngasakda lei. Japanwui mibingna thangmeilāk haira, kashunglāk haira jihaoda, ithumwui kakashung china perfect sāphalungra, naongarābingli perfect sāphalungra, ithumwui tui matui, ithumwui kasā khavā katam kashi katonga perfect ngasāphungra kaji hi eina pressure marnada rāhaoda naongarābing maphungrarmana ji. Mirin ringphākhavai hotkhanā hina marnā kahai tharan, ithumli pressure kachungkha rāhaowa. China ithumli hapkakhano, shaikakhut chi ithumli rāhaowa. Aja ithum mirin compare sāngaroklaga, ashiva shim chithāda sāhaira, ashiva gari lohaira, ashiva shimpam chithāda losanghaira, mili comparison sālaga kharing hi eina, iwui kateokha khalei chi i maringphārarthu kaji. Aja okathui hili ithumli distract sākapaiya apong kachungkha leida leiya. Chibing chiwui vang eina nathum yamshokkhavai sālu. Paulna 1 Corinth chapter 10 wui 23 li kahāng, ot katonga hi sāpaisera, kha kannāser machimana. Aja okathui hili sākhavai sorngasaida rārāsāra kho, leisālapai kho, kha kannāser machimana. Ithum chiwui vang eina chi ngasharlaga ringrumkhavai sāsa. Ithumwui mirinli otphun, otrom chungna phunglaga zatkahai tharan, khi danger rākhala jiakha, ot phunglaga kazata mibing chiva pheikar thakta, shongza thakta mangakuirarmara. Ot kaphunga, ot ritta kaphunga mibing chiya tapkhangai taplunghaora. Kala ot phunglaga, otrom phunglaga kazata mibing chiva manglārinlila thengkhangai thengda, manglārinwui pangshapla shimān mamānhaora. Otrom phunglaga ritlāk eina kazatbing chiya ningla suitākhangai suitālaga zathaora. Chiwui vang eina Paulna, author pa hina kahāng pava, Paulna pai kaji kahāng kasāna, author hi Paul lāka kajiva maningmana. Kha author pa hina kahāng athishurda, Vareshi shongza khangakhui kazat tharan, chikathāwui hapkhano kapaiya otrom saikora chi hortālaga ngavenglāk eina shongza ngakhuilaga zatlu kaji hi kahāng kasāna. Arui ngathor shākahaiya ithum saikorana, ithum mirin shongza khangakhui tharan chili preparation hi darkar sāya. Preparation hi kasā tharan chili, nathum kathāda prepare sārakhala jiakha, nathumwui mangāli shitkasangwui mirin mayonlaga ringkahaiyabing chiwui mirin chi yanglaga zatlu. Kala nathumli ngathansang ngathantā phungda khaleiya ot saikora chi hortāhailaga, ngavenglāk eina, ngakhunlāk eina zatlu kaji hi hānghaida lei. Otphun nali ili phasāwui khamathang khamarang eina, okathuiwui lan eina, okathuiwui relationship eina, wukkakhanang malung kharing, sikafa eina, apong ateiteida rāsālapaiya, chi hortākhavai sāsa, kala atazang chili ithum vāzangkhavai sāsa. Ithum next li hiwui hi second, third point hila yangrumkhavai sāsa, saikorali Varena somiranu.